الحمد لله رب العالمين، رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في هيئة واحدة على الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى ibu-ibu majelis taklim beserta seluruh tamu undangan, tokoh masyarakat, tokoh agama yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu, yang kesemuanya mudah-mudahan dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, tosukkuru maraja ri lalenna iya wenniwe, engkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk pakengka siddi acara, iyanaritu peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro merajae sitongenna iyako melo'i ibicara ise'na sempajang. Yang pertama. Yang kedua, peristiwa-peristiwa iya engkae narampe Nabitta ri lalenna suruga sibawa naraka, sibawa tanra-tanranna tau weddingnge ipatama suruga sibawa weddingnge tama naraka. Kemudian yang ketiga, golonganna umma'na Nabitta yang mendapatkan siksaan dan yang tidak mendapatkan siksaan. Makanya, wa min ayatihi itu memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Nasaba degaga tau lino napancaji Puang Allah Ta'ala, mappammulai bunga jajinna Nabi Adam, lettu manusia terakhir, depa gaga tau pura ipajokka ri lalenna naraka sibawa ilalenna suruga, kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'to gaga tau lino pura ipenre mangolo langsung okko Puang Allah Ta'ala sampai ke alam istawa untuk sipabbicara langsung sibawa Puangnge kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, nennia nabi-nabi laingnge sipabbicarami sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyako Nabi Musa, wa kallamallahu taklima, sipabbicara langsungmi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi iya Nabitta siruntu langsungmi sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu sisala. Narimakkuannanaro, engka aga-aga parellu yala agguruang maraja, utamanya ri lalenna peristiwa Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya je ko to mabbicara meraja na to makkeda sempajang, tennia to tu peristiwana meraja e na mappammula yasengnge sempajang. Nasaba sininna nabi napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng sempajanna. Donna Nabi Ibrahim sempajang, donna Nabi Isa sempajang, donna Nabi Sulaiman sempajang. Bahkan, "Rabbana liyuqimas shalah faj'al af'idatan minan nas." Itu donna Nabi Ibrahim. Engka memang nasempajang nabicara. Nabi Isa, engkaka napakengka Puang Allah Ta'ala, nasuro mattumani lao ri indokku, padecengi indokku, nengkaka nasuro massempajang, nasuro mappasusekka, berarti Nabi Isa massempajang memang. Jaji iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru, tania Nabitta manenengka sempajang. Iyanna mua sempajangnge ijamai idi ri lalenna iya essoewe, mannennungengngi ipigau, itu adalah salat yang diterima oleh Rasulullah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi, iyako Nabi engka mo sempajanna sebelumna. Inatu ampai sapaka tau panritae. Sapaka nassamaturusi. Makkeda iyaro Nabi engka memetto sempajanna. Maga modele'na, wallahu a'lam. Engka makkeda dua rakang ri wettu ele'e, dua rakang ri wettu mangaribi, ko haddesa'na Aisyah. Tapi engka tau makkeda, "Hei, de', Iyako Nabi Isa massempajang, tettommi bawang mangolo, nabbicara nasiolo Puang Allah Ta'ala, iyanatu ampai Nasaranie, bettuanna Karistengnge ko massempajangi naseng alena ko maggarejai, makkelongi. Nasaba makko memeng to risurongi. Nabitta manatu nappa tellung rupa. Engka kedo, engka paringngerang, engka baca. Na de'to na gaga cau rejjing iya gaga telluewe, pa de nulle passukku maneng. Maega tau jago mabbaca, tapi de na jago maringngerang. Maega tau makanja bacana, iya ku yangkalingai lagu maka kanja, isuroi mancaji imang, manyameng yangkalinga batena mangaji, manyameng yangkalinga batena marimang, tapi dessa kada maga paringngeranna de dirisseng. Nasaba iya paringngerangnge urusanna tau maringngerang sibawa Puangnge. Na iya sempajangnge tellu, siangkappa, naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyanatu ampai sempajangnge yasengnge ibadah khusus. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sitongeng-tongenna sempajakku, pakkasiwiang. Nah, engka dero inna sholati wa nusuki, sempajang sibawa pakkasiwiang. Jaji yasengnge sempajang khusus sih, nusuk, tapi dia khusus. Iyanatu ampai de nawedding icara ko sempajang. De nawedding ipigau makkeda magi-magi caraku jamai, de nacocok, nasaba dia ibadah khusus. Napisahkan memettui Puang Allah Ta'ala, de napatamai nusuk, makkeda memettui inna sholati, sempajang. Engka memetto asenna, tapi iya ku ipabbasara yasengnge sempajang, hakikatna sitongenna maknana makkedai tedong. Jaji iyatu sempajangnge paddoangeng. Iyanatu ampai sininna ise'na sempajangnge, paddoangemmi. Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, napaddoangeng tu. Attahiyyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah. Paddoangeng maneng. Kan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, paddoangeng to. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, paddoangeng to. Allahumma ba'id baini, paddoangeng. Allahu akbar kabira, paddoangeng. Bahkan Allahu akbar doang. Fatihah maladde memenni. Alhamdulillahi rabbil alamin, sininna pappojie engka manengngi pangollo ko Puang mappunnaiangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnaiangngi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokengnga pole laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Lalenna tau mualengnge asalamakeng, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau bacci. Paddoangeng. Jaji iyaro sempajangnge ise'na paddoangeng, bahkan natambai tau panritae, engka haddese'na Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu suju'na, ai millau dokko lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka na tau tambai mitu. Yako sujud paccappureng ku lalenna sempajangnge biasa mettetta, pa magi natambai doang. Tennia iyaro bawang subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la nabaca ro, natambaiwi. Pa iyatu ku Imam Syafi'i subhana rabbiyal a'la ketellu. Engka tambai wa bihamdihi, apa iyako ku hadese makkedami subhana rabbiyal a'la, dega wa bihamdihi. Makana Muhammadiyah e, de natambai tu wa bihamdihi. Tapi engka haddese'na Nabitta wettunna turu sabbihisma, makkeda Nabitta, patama ku sujudmu, iyanatu nale wa bihamdihi. Makkiro, Allahu Akbar kabira, dega ko aya'e, apa paddoangemmi, pole kumi sahabat. Jaji makku itu sitongenna, tapi nengka tau tambaiwi. Engka na tau panrita, maka ega modele, maega rupanna. Tau panrita passyariah, bicarai tentang donge. Sibaga rakangnge, sibaga bacana sempajang, tau panrita pattasawufu, bicarai tentang masalah kekhusyukan dalam sholat. De tosi atu nabicarai passyariah, paringerrangi. Pattasawufu mi pa akhlak e mi, ulama akhlak e mi bicarai paringerrangi. Iyanatu namaega ladde modele naola tau panrita. Engka namakkeda alifu tettong, dalet tudang, mim suju, ha roko, iya mana bettuangenna. Degaga pulukku Nabitta iyatu, makkeda alifu tettong degaga. Apalagi ko makkeda Nuru Muhammad massempajang, Allah Ta'ala mappassempajang, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur, watakkaleku pangolo ri Baitullah, penre arasa kursi suju massumpa ri Puang Allah Ta'ala. Awa, ai de gaga. De manna pole ko Nabitta tu magi pe nabacai, nakkibbuami tau panritae cara supaya pekkui carana nawedding nakonsentrasikan paringerranna, nawedding mallise paringerrang sempajanna. Iya ko cocok i batena makanjani paringerranna ku iyaro napake, de na sala ro. Tapi iya ku idi pake na de na tuju, sala itu. Itu laini. Itu eka makkiro. Jadi laleng ro nakkibbuarengngi, iya ko de na to sicocok aja dipake. Tapi aja na gangka makkasolang okko hukum syariat e, sisalai. Jaji maega tu engka na tu pahangi makkeda, iya ko limai pakatabbere, pasiruntui, pajjello sibawa indo limai, apa lapalang Allahu, alifu, lamang pertama, lamang madua hurufu ha. Jaji Allahu, iyanatu nakka napasilempui do cilinna. Nakkeda napasiruntu iya he. Iya ko patassopu e mi mani itu. Bettuangenna magi nasaba iya namu iya kari jarinna limanna he. Engka garisi'na limae maderri nasappa te makkeda aga wedding mujama musogi he. Deana iyaro nanu. Bettuangenna iya makkeda he, 12 iya siwaliwe, 21. 12 itambai 21 berarti 99. Iya matotu asenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang, 99 asma Allah, nappalang-palang Allahu ko pala limae. Watakkale Muhammad, ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, okina Muhammad, iyanatu nakkeda Nuru Muhammad tetto massempajang, iya matotu napake. Bettuangenna carami napake, pekku carana nawedding makanja maringerrang. Napangului. Tapi iya ko iya makkeda sala, gae de wakkeda sala iro, salama makanja i paringerratta ko tapake, silakan. Iyami ko de na memang tuju aja tapake iyaro. Apa dua rupa je tu to massempajang. Engka tau massempajang alena memang tona penre lao siruntu Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna alena napenre, tania watakkalena. Alena nitai batenna menre siolo Puang Allah Ta'ala. Engka pake iyatu. Engka to tau de naenre, yakinni makkeda engkai Puangnge mitaka. Kegana tapake. Iya ku iyaro menre e lai yase, iyanatu make tasolli. Allahu Akbar. Nah, itu. Make nappai malala menre. Oh, eta pakono lalangi. Jadi engka pake, de na salah, yang penting makanjamu itu le dipasilempu yokoro, silakan. Bettuangenna iyana ro seddi, taseddi makanja, tapake ni, engka to ai de. Na alena pokokna makkedami, padami lao nakongka kamera makkeda naita Puangnge massempajang, ina tolina nayakini makkeda engkai Puangnge mitaka, nasaba engka haddesa makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi Puammu, fa illam takun tarahu, ri lalenna kasiwiammu, yakiko makkeda muitai. Iya ko de mulle, yaki bano makkeda engka mitaka. Selesai, betul kan? Yakiko makkeda engka Puang Allah Ta'ala mitaka. Tuli siroko-rokona nalemmakeng alena pada ko engka Puangnge mitai. Jaji mato? De to siana enre iyaro. Kega meta pake di mani bawang keke tatta. Ento? Jadi makkuami tu sitongenna ko to panritae. Kemudian, iyaro sitongenna ibadae, iya ko melo ikaji, de memang toje gaga pakkasiwiang ijempu langsung sangadinna sempajang. Iya sahada'e nahalagi manessa makkeda hakiki, iya bettuanna iya palalongeng. Itu Jibril mo yonroi palaloi. Puasae, sakke'e, hajjie, yappalalongeng maneng. Iya sempajangnge, de yappalalongeng, magi nasaba paringerrang. De na cocok yappalalongeng. Paringerrang, iyanna mua bacana, cocok ni. Iyana tona tu ampai idi, parellu ilati, iyaro yasengnge paringerrang. Pak, iya ko maccani mabbaca, ilati si paringerrangnge, pa de nulle makanja manengnge. Iya ko iya roko'e, suju'e, engka maneng carana. Tapi iyaro maringerrangngi wae marejeng-rejeng. Apa magai? Ilati pa, terbiasa pi. Iyanatu nengka tau panrita makkeda yasengnge khusyuk, de nakko katabbere'e ni pammulai, okko mopi jenne. Jadi iyana to majjenne'na, okko memang toni tu start yasengnge paringerrang. Iya sempajangnge startna katabbere, pattutu'na bere selleng, tapi paringerrangnge de nokko tu, okkoi jenne'e na start. Jaji iyana to purana majjenne, ajana na to mabbicara. Iko to panrita ero. To panrita akhlak e. De'na nawedding to mabbicara-bicara lino, namake ga tau purani majjenne wena tellu cappu mopa tellu bata pelona. Itu, itu kan, aja na iya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, ku itanai ko pura majjenne na to mabbicara melo itanai, makroni. Bettuanna aja no matanai ka, pura majjenne. De'na name mabbicara, apa magi nakonsentrasi kami mettoni ero paringerranna untuk pekkui carana maddalari marenni siolo Puang Allah Ta'ala. Ya, de'na koro starro sampajanna pa nappi paringerrangnge. Jaji yasengnge khusyuk de'na ko katabbere pammulai, okko mitu jenne. Makkiro. Jadi, wedding mo lo tacoba-coba to. Maderri idi okko mopa sampajangnge de nulle patuju. Apalagi ko mi pammula yolo, wai, marejing-rejing. Jadi okko nitu ampai makkeda iya ko to majjenne na ipakanjaki memenni. Ipakanjaki memenni paringerrangnge okko to majjenne, ipakanjaki memeng ko to pura majjenne tu ampai makkeda battau kanja. Wena idi maderri pura pi bang. Itu, de toje na anu betul. Matanre nurna, masia laleng inola. Magai nasaba mattajeng wettui. Iyanatu ampai, iyatu pabbangnge yoloi ijanci tama suruga na imangnge. Gitu? Aja mo tersinggung ini imang ya. Pabbangnge tu yoloi ijanci tama suruga. Apa-apa tu tau laijanci pake kalimat fadakhalal jannah. Yang pertama, man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Yang kedua, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar, akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh, fadakhalal jannah. Yang ketiga, muazzin, itu fadakhalal jannah. Tapi makkeda haddesa e fadakhalal jannah, maka akan dimasukkan, dena langsung. Itu diproses. Ya, ko mega dosata nete gelere jolo. Itu, pa tellu tu bicaranna agamae, fadakhalal jannah, udkhulul jannah, ahlul jannah. Iyaro biasa wettukku massikola ko pesantren, de bisa pasiliangeng, mangaji mana ko gurutta Kiai Khalid, nappa nabage ka, oh, ternyata beda. Iya ko makkeda ahlul jannah, pendudukna suruga. De diparessa iya tu, langsung tama. Iyanatu to de diparessa, nakkeda ahlul jannah, bettuanna isse'na memang tona suruga. Okko mupi lino dijamin. Yang kedua, udkhulul jannah. Ko makkeda udkhulul jannah, ibantu tama suruga. Pada ko engka passikola makkeda ipalulusu, de nagenna nilainna tu. Bettuanna ipalulusu mani, bettuanna ipatama mani. Yako makkeda te ipatama, bettuanna de nagenna to malamu, le bantu manu, iyanatu to lolo masyafaat. Yako makkeda fadakhalal jannah, iparessa jolo. Laibage, tabbage tellu iya. Iyanatu ampai man akhiru kalami la ilaha illallah, makkedami fadakhalal jannah, de nakkeda ahlul jannah. De, sisala tu. Jadi iyanaro pabbangnge, laijamin makkedami fadakhalal jannah. Jadi na langsung tama pabbangnge tu, tapi yolo tosi janci na imangnge. Utanai gurutta Profesor Doktor Quraisy, biasa kujumpandaro, wettunna mengadakan kuliah umum ko program doktorna UIN, makkedaka, "Pak Prof, kenapa dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah itu justru muazzin yang lebih dulu dijanjikan? Mana tanya imangnge?" Na imangnge tu pimpin sempajang, makkeda gurutta, "Oh, de, sisala memang. Iya imangnge tau engka mananappa napimpin. Iya pabbangnge alena molli tauwe." Nah, itu sisalana. Ya, makkiro. Kemudian yang kedua, naseng gurutta Profesor Doktor Quraisy Shihab, makkeda iya tu pabbangnge tau maleleng, apa depa natama wettu nengka. Iya imangnge pura pi battena kada kuttu iya tu. Itu betul kan? Iya, koniro na itimbang makkeda iya nengka tau. Alena memang toang, kenapa tamu wettu, bettuanna na de nengka terlambat tu. Iya imangnge tu maderri mo tu me pika matte nengka. Itu jadi alena memang tola yolo. Itu. Tapi iya mita masigi tai di maderri ciddi mi je tugas. Alena to bang, alena to kama, alena to imang. Betul kan? Nah, de na, iya ko pabbangnge memang, makanya biasa tu pabbangnge tallima. Lima pabbang, pasti selle-selle, makanja tu ko mega-egai panitia yakka untuk muazzin. Kegi-kegi, yang penting tugasna 30 taung najama matteru, insya Allah engka barakka'na tu. Ipegegei mi pabbang, imangnge makkoto, makanja ko mega-egai. Dena ciddimi, iyami tu imam pokok, mesti engka pasiddi. Ketuana sitongenna makkete biasa imam kelurahan. Apa iya je tu imangnge, iya ko pammulanna khalifah. Iya khalifah, iya to imang. Bettuanna iya presiden, iya to imang. Iya ko Abu Bakar tu imang. Jaji pa ciddi ni masigi, de nagenna dua. Umar ciddi tu, ciddi mopa masigi ro, Masjid Nabawi. Iyanaro tuli naonroi ro sahabat e massempajang, tuli iyaro alena presiden, alena to imam. Nasina de nawedding nasoro ustaz e maju makkeda tabe i le yolo, de. Iko punggawa ko tu. Kamakiro, iyana tu ampai de tu nawedding tu ustaz e, bahkan Imam Syafi'i makkeda, iya nengka tau de naisuro namaju mancaji imam, de nawedding mancaji imam itu tau e. Bettuanna ko engka ustaz naseng alena matanre bacana, de dipersilakan natappa alena lupa la yolo, makanya Imam Syafi'i kettagi rewa. Namo matanre bacana, na de disuro ko, na de nawedding imam tau ko de gaga isinna ko tu te kampungnge. Kecuali persilakan makkeda tabe idi yolo pimpingngi, ada ruji masalah. Tapi ya ko alena mattaru-taru la yolo de suroi, gettangi pe marewa. Makitu. Jadi okkoni tu aturanna agamae kemudian melebar. Iyana tu ampai mega imam. Biasa ni tali imam, apa engka na imam pegawai, tania imam baja na jalan ni tak dua imam. Apa de gaga sisoro-soro tadi kami maju. Tapi manurutmu sempajang loro si sempajang asara. Mega mu me maju. Pak dua di modal, Allahu Akbar, Assalamualaikum. Gampang-gampang mu modalna. Iya mi ko mangari bisa tapi ada pununa. Dapat mega mu kita rupana naga to millau doang. Dena si mana te kutu kampung, dena pake mi. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin. Maka nassa mangami te munri, ya imami makkokkoe dua rupamu. Engka imam makram ni hanya. Itu masa. Ya. Oh. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Amin. Fatihah. Amin. Oh, aga baca. Mereka makrobi. Ya. Padahal sebenarnya ko menurut kajian para ulama dari Ahlus Sunnah wal Jamaah itu makkeda iya tu imangnge makanja ko naladda-ladda isaddanna. Magai, iya ko dia bingkang, iya ko de niengkalinga ka de nisseng makkeda amin. Kammengi ko kali kadaga iya naseng makkeda talinga to. Tapi leppang ko iya ko nadapi cappa'na, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Leppani apa ente amin, apa namo tu malaikat yang mana itu? Aja si doa Allah, alhamdulillah. Takut makmum yang nasa, imam, Cappa'na ni manessa, mana dia mau, mau, mau. Iya, di bawah. Pammulana, Allahumma. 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 Oh, jadi amin to, iya ro amin ka. Jadi ya, ko de nawangkalinga paddoangenna imang, de nawangani. Apa makalelleang ko to mangani, ko de nengkalinga. Pada mi ko to macubi-cubi. Pak, tu coba deh, nama-nama iya, ko engka gaga illau na to makkeda iya, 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 de nu makanja. Maka dia buka pecah sudah, iya, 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 iya. Ini ya, Deng. Ini bawang, kami mau Pak Putih beli bola tangan, kami akan kenal belakang, kami akan kenal belakang. Kalau pernah ke sini, orang mau tuh, ya. Mana satu nak, sekarang kamu satu lagi dulu. Kemudian yang kedua, orang yang tidak menghafal doa dengan sendirinya belajar doa. Anana'ta iya mabiccu e, de'na nipagguru millau doang itu, nana biccu e tu ko nangkalinga ko bolae, ko pake kibi nangkalinga ko bola, natoli, namatareng otakna itu nanae. 40 mi essona. Jadi itu mengajarkan dengan sendirinya kepada anak. Engka to tau ko tu kasi de nulle lao mabberejama, apa malasai. Tapi dia mega to tau millau doang, de'na nulle makkai makkai makkai. Kuang ilo de nggak ada apa-apa. Tapi iya ko to panita makkai, de'na ci masalah. Cuma iya ko nabitta millau doang, engka nangka napita mattingo kalepa. Maderri to yolo na, ni yawa mi moto na cukup. Nappa ni madodo-dodo sakana de na maladde. Iya ko umrah, ko inala. Nanti nak sahabat tassila itu mamillau doang. Maka iya ko Abu Bakar ini yang tadi kan. Maka di sahabat ini cocok, makin nabi dia juga itu. Tanah ini. Kita ni makkeda mai, atau matinro moto ni, ya setangnge made ni. Nappa makkeda ko Abu Bakar, mana madodo, nasaba de na mataru Puang Allah Taala. Namo malaleng atikku minangkalinga to. Bettuanna naseng si kampung tu tega puji-puji uladai. Iyanatu nakkeda Nabitta ide, iya ko millau doangko, iko Abu Bakar, angka kaje desa dan ibu mah perlu je. Ya khairul umuri awsatuha. Iyanaro tuju. Iya lo tangnge maka de nangkalinga teseng sederhana, ko to pake ni dengan suara lembut itu dianjurkan. Adapun ayat di dalam Al-Quran itu yang melarang mengeraskan suara, jadi ladde. Itu berkaitan, karena sisambung itu ayat. Jadi, ilolongi, okko bolata berejama ki sipala kaitan massempajang penniki, makanya ladde. Itu bang kedua. Iya pappammulangnge napassu saliweng. Maka raja saddanna. Tau malolo isuro bang, na napacengi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'na namaladde. Sitongenna iya tu bangnge ko menre'ni pakkatobba ku mimbara, iyanatu langsung puloppo Nabitta. Itu yang azan langsung, iya tu pappammulangnge puloppo mi Khalifah Utsman. Ya, ketika lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Makanja metto ko maponco pakkatobba. Iya ko 7 mi menne to makkatobba, de natinro tai. Yo makkatobba sesa makkokkoe, mappamulai Ahok lettu Obama nabahas. Padahal dia katellu, te katellu-tellu de pada paja. Iya. Bahkan Imam Syafi'i makkada ko fikkinna, iya nengka pakkatobba malampela, pakkatobba tania to matinro madosa. Nasaba alena sala napalliwengi bettunna anu de disunnahkan. Itu bahaya. Jadi itu apa yang maka kaya ko makkatobba, itu ko makkatobba Nabitta cinampa 7 menne paling lama. Kalau katobba Nabitta 4 menne. Oh iya, ko pakkatobba na 4 menne, hais. Itu betul menne cinampa ladde, maraja topi saddanna Nabitta, de kena soro saddanna Nabitta ko makkatobba itu, mattanra matteru saddanna. Tau mate maneng. Apa sininna Nabi itu na, iya manci bangun Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, alena maneng 24 tu. Ka 25 nabi dan rasul siba Nabitta. Nabitta ni yakka mancaji imang. Iyanaro makmunna tau, iya ku imatta kapang na tau mate maneng mancaji makmum lari made. Iyanaro melona ipammeraja Nabitta, ipajokkani ro Nabitta, ipenre, bukan dua aja tu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari masjid ke masjid. Pasang, iya ko engka mumelo mujokkai, usahakangi ibadah, ibadah. Sempajang pajokkako, sempajang ko lettuko. Sempajang melo ijokka yaseng sempajang sunna musafir. Iya ko to lettu sempajang sunna sukkuru. Usahakangi nengka ijamiro. Meloki lao mappasa, usahakangi massempajang sunna hajjaki. Nappa lao pasae. Lettuki pasae aja mode to massempajang okoro. Tapi niatkan sebagai al-jihadu fi sabilillah. Sempajang tu jokka. Makanya dari masjid ke masjid. Laoki kampong aja nih, yang kotokku kampong atau pabbere jama, atau lao na Juppandang pajani, de. Pak, mega tau makkua, Pak, lao i Makkah, boy, pabbere jama ladde. 3 kilo nalalengi lao Masjidil Haram, Pak, mabela hotelena. Sisenna rewa lao kampongnge, 30 meni metere bolana pole masigi, de lao masigi. Iya to? Dari engka makkua, Pak, weh, lao umrah mako soli na waja lao koro naseng, wah, bela pa yalalengi lao Masjidil Haram massempajang. Pole hotele, maka bela naseng. Mallaleng, tangesso maka pella, depa baja subuh nalao. Sisenna lao kampong, mamma tinrona, massempajang ele mani. Ikko je yasengnge. Naiya ko laowi te Makkah, laowi umrah tauwe, laowi haji, tellui pangolo naseng to panrita mattasawue. Nomoro siddi, pangoloi sininna pakkasiwiammu purae mujama ko kampommu, muillauwi ri Puang Allah Ta'ala namasei maneng. Jaji pangolo iyaro. Iyatu ko to lettu i Makkah, iyanatu ipangolo. Makkedai Puang, sininna ibadahku pura ujama tamasengko. Tapabbarakkai. Tatarimai. Iyanaro tillau. Kemudian yang kedua, illauwi aga kekuranganmu. Puang, aga kekurangakku, depa wissengngi dosaku, dosa empa utobaka, tapi tangnga, iyanatu nengka tau biasa icai sessa. Ipitangngi makkeda iya kekuranganmu, ko ditillo tobaka. Makkuami tu. Jadi, iya ko tolo, kemudian yang ketiga, engka to tau panrita tambai makkeda, assempajang kada no ciceng, kada i sempajang loromu ciddi, kada i sempajang assaramu, sempajang monaribimu, sempajang issamu, sempajang subuhmu. Dobolo, tapi qadai. Nasaba engka sempajang wettumu malolo engka de mujamai. Wettumu kallolo, naballega na depa massempajang, matoa manu nappa massempajang, qadani. Apa 100.000 tu nilainna sempajang okko tu dibanding di luar kota Makkah. Jadi pada na setaung tu natuju, lebbi tu 100 taung ni jaji qadani koro. Muillau ri Puang Allah Ta'ala natutuki, iyaro de napura de namungerangi, musalai. Ya namo mingerangi, tolai ha. ya de mengerangi launi, natutuki Puang Allah Ta'ala dengan sholat qadanya di situ. Iqadai sempajang loro siddi wettu, de tona ya manenna, siddimi wettu. Engka to panrita palaba iyaro nasaba menutupi kekurangan, aja tosi tattungkai. Nasengaja maneng pi massempajang, lao sika umrah matu, lao tutuki. Dena cocok. Itu makanjaki bateta mappahangi. Iya tu napangolo tau panrita, makanya kada iya ko tu laowi Makkah, laowi te umrah. De to tu narepa na lao. Dalam 1 tahun itu le mappangolo. Ento? Iya makkitu sitongenna. Iya, Pak, mega tau malo lisu lao umrah, nala mani kebanggaan. Menurut tona mega tau itipu makkokkoe. Mega lari di lari duina, Pak. Siare-are bali bola aku ro. Maderri ka di akhirat, magi mulo ka kita-kita ka lesse-lesse loko to lubarue, lubarue. Nangka tu mappulo taunni tuli mappromosi kasi, manassa de nangka napalesse jama e. Ma iya tu lesse si, nasa masempo, ada makkitu masempo. Iya nangka gaga masempo, tattangka tu masalah. Ka makko tu iha, bandike na masempo, iya ko tena makalle tu, di maloloi. Betul. Iya, makko tu iha. Nasaba engka tetta, iyanatu makkeda paromo, paromo, na bicara promosi. No. Jadi makkuitu sitongenna. Jadi parellu mi, de toro wakkeda maja, tapi parellu assikolai. No. Pada mui iya matu pemilihangnge, apa iya paccarama nengka upau barakka pamase tappa engka lala matanna. Iya tona je ro matanna pa. Iyaro nala istilah pappolitik e, napatamani istilah agama. Maderri ko makkedani te, ko mato makkedana barakka, naseng dikadoa anggotana iyanu. Padahal anu bicara lokko Puang Allah Ta'ala, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, de nawedding yala ya belo-beloi ada-ada matanre. Lafzul jalalah de nawedding belo-beloi. Iyanatu ampai makkeda desa nawedding sitongenna ko melo yala hakikinna, natte tau panrita pattasawufue. Iyanna moko niatnya sebagai doa de naji masalah. Tapi iya ko nanggani saliweng mani nabicara te, nasolangi agaga, napateddengi hakikinna. Itu bahaya to. Jadi okko itu maderri ladde tu tau panrita natoro iyaro. Natoro. Jadi parellu mi aku iya aja mo tasisala-sala. No. Ciddi mitu ko tania nomoro siddi, menre nomoro dua. Iya mitu. No. Menre nomoro siddi ko tania iya tatoddo napadecengi laleng itu pada-pada mi mulai. Watak tanah itu. Dia anak kada punggawaku menre aja mulai laleng ini jam salo ikum no. Dia na cocok. Itu betul na tapakajaki. Idi mambali bola kita sisala-sala, apalagi mencawe ramalang. Engka kamana bagiatta matu susu siba DHT lipa nappa ipake lo malleppa pajai. Ega bahaya. Jadi usahakan ya aja ka kongka gaga nassoboka tauwe, Pak, manessa je tu ko anu ya berenna melu ipile passobo nasenna itu. Mega toje bicara nasa daripada masola bang ustaz ko deni tarima, iya deni tarima masola bang, tarima nasolangiki. Kemana mau balinna bicara? Pak, makai kata ya, Pak, tapi de to itu nama dosa, tai sobo isi betul masobo, de to ka dosana. Na de nakkeda ga memang dosa, makkeda mi arasi wal murtasi pinna, tau massobo isi betul sobo pada-pada tamaranaka. De nama dosa. Iya. Iya, nama dosa, nama kada mena minta tamaranaka, magi. Na cecca ladde Puang Allah Ta'ala, Pak, alena malengi dalle, alena patuki, alena passalamaki, ettata na bimbing, ettata na le hidayah, ettata na le. Oh, iya, alena mana tu patuji wija-wijata, keluargata, nappasa napagaratis mana. Nalengi sisenna 200.000 rupiah, 200.000 golla silitere, nalengi tena tollesse. Niga temmacai? Idi nabawa, Pak, ya ko kanureta tala, idi pasikolai, idi patammai, idi jamingi anrena, idi bangungengi bola, idi pabbaina to pallakkaini, nappa idi monrongi, idi to pappatami rumah sakit ko malase, tapi podaka de ko kai bali bola bawakko di 20.000 aja lalo mutarima ya. Wih, natarimai. Makkeda anak-anak makanja de pappe aluruna, makko mati itu Puang Allah Ta'ala. Iya malekko dalle, iya malekko anu lo attekko maneng ke mujama, anu cedde, nangka itu dalle ku makai ka dega murennonga. Makku itu ampe macai Puang Allah Ta'ala. Jadi kong kamaleng tapada bani kada pura pi matto do kata talenga ko beki malenga. Ya kito ra de gagai. Gaga. Itu bahaya, apa iya ko anu haranna, wai, kullu lahmin nabati min haramin, fannaru aula bih. Sininna anu harangnge ko tama ko takkale api naraka pebbissai. Nigi-nigi manre anu harang, la tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania, 40 essona 40 wenninna de ditarima doanna lolo sempajang. Nalenni DHT, nappai pasinu susu, sibagolla kassi, nappai buka ko rewengngi Muhammad Rasulullah. Iya ale lipa'na nipake lao mattarawe, nakkeda Allahu Akbar, makkeda malaika de utarima itu aga tu nalipa anu ni aja. Deje gaga. Mappuasa ni bukanni nasang alewe, deje gaga. Masolang maneng, na 40 essona de ditarima. 40 wenninna naliwa tu allepperengnge, na 30 mi essona puasa. Na 40 essona de ditarima, isolangi je. Tello galungnge, naitte tello iti lakkaitta, naparewa lao bolae, nappa lai baulu, nappa ibukang, deje gaga, masolang maneng. Itu bahayana, Pak, mega toji tu to makkeda, daripada de niala masolang bawang. Mega to makko tu, jadi tiasa napajokka akkalenna napataddeng agamana. Iyoloi agamae nappakkalengnge. De nawedding yakkalengngi agamae. Mega to naseng masolang bawang, tello iti naitte. Naseng daripada asu manre lebbi aminna je. Makanja mato kali-kalinna. Tapi de nissengngi makkeda sininna anu de nahallala, maka solang. Naseng taddenna mi cocok mi taddenna, tapi tania ko punna iti. Eka makkiro. Ya tapahang cedde iya. Pak, mega tau de napahangi gaga masalah. Jaji aja tale ko nu de namanessa. Ya lalo tau panrita makkeda anu hallala e lali ko de nabbarakka aja mualai. Ya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Laomi melli lagi kalolo. Lah istilah lagi kandorang. Di, ada istilah kita kan? Lagi kalolo. Laomi melli ko pasar lagi kalolo nakkutana, niga tanengi. De nakkeda siaga ellinna. Naseng niga taneng. Naseng iya, naseng kinri mutana, naseng ko dare'ku paki, naseng kinri gangka lorona loro. De to ko natekka lokko dare'na te, naseng de to, naseng niga pi bawa lokko, naseng iya aga mupake. Naseng lempa, kinri mala lempa. Iya miro nakkutana, naseng nakajunna bali dare'ku wala, de nalliwi, nataro nongko tika midi 20 sabbu nataro, nappa makkeda iya pemangnge aja na anunna te mupake, mucarepai wi anu. Nappa male. De nalai, Pak. Iya di ko tollo pasae melli bale de nengka to makkutana la kontak gela mekki ricu kontak de nengka makkutana. Tania urusakku iya tu. Iko matoa tu madosa tapi ko gurutta de. Tapi maraji meto ya curi. Lao lagi mabbaca doang mabbuko nanti. Yo pe di lo mabbaca doang ya anre tu manre lettu manre yo polena de. Mabbuko nanre. De na lo mabbaca ko de na buko nanre. Taneka magi pake na tu mabbuku nanre, na nanre nulirangi te naseng aga nakko de napassu sakka na de namapaccing. Itu yang dikhawatirkan. Makanya ke asal matika, ko tau panrita. Ya ko bangsa nata ya isi galullu ma. Itu matika, matika tau, tapi engka memang to tingkatanna tau, orang khusus itu. Tapi ya gurutta 100 wenninna melona mate nessa memang. Napau makkeda, "Iyako meko dapi wujuku esso Kamisi mongka. Iyako memang no lettu mellau doang, na esso Juma mongka, Pak, de udapi tu malleppa Idul Adha. Sebelum tama Juma, na nale taro-tarona Puang Allah." 100 pi wenninna nessa memang. Dio paccing nappa nabukku alena pawalung, nale pawalunna nangkanguluiwi nappa titti mangolo wattang. Liwo koronalai korangnge nakkatenni dalam kaleppo, de metto gaga bettuanna tau makanja memang nasaba najagai memang alena. Tapi engka amalanna, marajji mi accore, Pak. Pada manna ero makkedai marajji ladde. Matika metto tau. Okko lagi warungnge de naleppa manre. Jadi to leppa warungnge manre, alena de metto naleppa ko warungnge. Napau metto. Iya kongkal tau leppang ko warungnge na deje tu namakanja ladde. Anu makerro tu yanre. Ka magi naniwa jamu, nasedena iya tu tau leppang ko warungnge engka kamma tau kasi-asi kasi lalo namacinna manre madosa tu ko de molli. Aku Muhammad, jama-jama hanya tu. Yolli manengi telle paccappu duie. Jadi okkoni tu ampai tau panrita engka aga-aga najagai. Itu adab-adabnya. Makanya ulama akhlak itu luar biasa, Pak. De nawedding leppa temo ku WC na masigi e, de na yo ku di hai sambarang. Iya, kalau jumpa na tu masigi temi kana ke masigi ku tulu mencari tu leppa ko. Iya, guru tai natti ala, natti ala. Iya, ku Imam Syafi'i makruh mi. Iya, ku tasawuf haram hukumnya. Makanya Imam Syafi'i memberikan solusi. Iya, ko leppa ko ku WC na masigi e teme, usahakan ya jenne lalo ko nappa made. Karena wudu itu ibadah, buang air kecil itu perbuatan makruh. Pak, mega tau, Pak, nadapi masigi e, lepa teme, lepa tong teme, napa madde. Ya, makanya berwudu supaya engkau melakukan ibadah, tidak melakukan hal yang makruh. Maka ega, maka ega gaga ide ni jampangi tu. Termasuk ya tu majjenne okki laleng WC we. Wah, maega. Ya na pura dio engka ko kamar mandi nangka kalose'na, majjenne okki laleng, de na salah, assa sa, makerromi. Cuma dianjurkan untuk tidak melafazkan basmalah dengan niat wudu, cukup dalam hati. Berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga tidak boleh. To pura cemme, na depa na to pura mabbaju-baju, nappa to majjenne, itu makruh hukumnya. Makanya tutup dulu, lai mabbaju-baju, mahanduki jolo, nappa majjenne, itu yang lebih baik. Jadi engka aga-aga tingkatan-tingkatan, tapi naperhatikan mana tau panrita makkiro, ya, yang nggak biasa nih. Tongan, ah, engka pa maladda na idi. Iyana tu ampai makkeda pattasawuf, iya ko purani mupake mabballe jenne, muaja na mupake massempajang. Iyana tu napake dasar. Pura massempajang mangaribi, monro ko tu sipabbicara-cara mabballe, ai, paja itu. Lao muajjenne tema, Pak, macarepa itu. Jadi, ukkuni tu ampai engka tingkatan-tingkatan. Iya ko iya, Bu, tidak apa-apa. Menuju kesempurnaan. Tuli pakko memang tu sempajangnge, ilati materru. Iyana tu ampai sempajangnge, Pak, Bu, engka sempajang sunna. Nasaba degaga tau massempajang penno paringngeranna lettu bere selleng. Degaga. Neko sempajang tellu to, nomoro siddi paringngerang, nomoro dua baca, nomoro tellu kedo. Iya ko makanja i kedoe na makanja bacae, paringngerangnge si belum tentu. Engka tau makanja paringngeranna nalupai rakanna. Apa aja ro tellu kan? Iya, biasa. Wah, ke kanja paringngeranna, wih, maliweng. Iya, menari tu kurang. Degaga sukku ku tellu. Makanya engka yaseng sempajang sunna, iyana tu yattutukang materru. Jaji jika kiparessani sempajang parellu na masalah, iyalani tu sempajang sunna na tempelekang. Pak, mega to tu istilah nasa, ai, pajai massempajang ko de misseng isana sempajang. Maka daro bangun tu mubella linro, dega mulolongeng. Ai, iya tau make tu, Pak, rata-rata tau de nasempajang. Melo missang pamali de nasempajang sibawa li. Iya ko gurutta Kali Sidenreng makanja istilahna, Pak. Biasa tanya maka aga ji isana sempajangnge. Nasa isana to makkutana na katulina de ko muissang. Itu na pernah gurutta. Isana to naseng musappa, muissang manenni geti saliweng ine ri laleng musappa. Ka de engka istilah ji, Puang makkada de gaga makkada ro bangun tu bella linromu de ga mulolongang naseng. Tania ga pe palolong ko bella ni linro. Kena tu ko kabella. Itu, aku katong aja no. Naseng gurutta kada palolongang tu, tidak ada ko bella ni linro makkada ro tu palolongang iya tu. Nappa makkada gurutta ena, itimbang makkapai tanri timbang de. Iya ko engka mujama tu engka naitimbang, iya ko degaga, degaga paressa. Iya meni timbang, iya meni tu pake majama, engka mau titimbang ko engka ujama, maga patau degaga najama, degaga paressa. Iya matu ko suruh makkada kiji sempajang de aji gatu wedding mupangolo. Pada ko engka kepala desa tu mempe selesai na bere laporan, iya ko engka laporanna masalah, ipadecengi. Iya ko degaga laporanna de diparessa. Ah, lesse ko jolo, iya petika ngapa bu iko. Makko mati itu sitongenna jama mui sempajangnge, iya ko engka najama engka naparessang, nabitta pa matu manganro-nganro ki olona Puang Allah Ta'ala natarima naitambai. Kena ke yaseng syafaat, cuma parellu mi pakanja-kanjaki. Bettuanna aja to siata kada jo wassempajang cinampa-cinampa tonga, wah, iya tu dega. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allah. Attahiyatu. Salam. Oh, be, ya. Namuna tarina do ittita de to nasa sunnamo, de to ga pangumpuna sunnamo. Allahu Akbar. Ih, de ga. Pak Bupati lagi kongkai melo lao bolata, maderri tunuang bale, itari ballo-ballo wirinna pennewe. Matau? Yaki elengi beppa, engka maneng perhiasanna, itarini tissu, itaro makanja tongkokna, isappa'nu makanja, manessa taumi. Apalagi ko ibadah na Puang Allah Ta'ala mipri pangolo. Maga na Puang Allah Ta'ala kede mapparessa sempajangi pada batena tau mapparessa, makkalaro oto ko memang lioto. Maga na kira-kira. Itu pakkalaro oto ko memang lioto, jana maneng mi naita. Oh, taisangenni ba'na, oh, majani, oh, mega ni kilometer, oh, bussunya. Naparessa maneng majae. Kaderana bellani, manuni anunna, kacana marutani, lampunna maboloni, sianu pellina, makkena masola, masolani kare'na. Napau maneng majae, Pak, melli. Melli sempoi. Itu. Pakkalaro to ka makko tu. Jaji magana keni Puang Allah Ta'ala makkoro batena paressai sempajatta. Ih, de'pa nassempajang kasi tu nabbelle memang nae purai mallagai tu purai, ih, de' gaga. Magana kira-kira. Makanya kita kembali memeriksa diri untuk sholat. Tasakamero makkeda iya makanja sempajang ku, ih, mabela mopa. Mabela mopa. Iya Nabitta massempajang. De' gaga tau natanrai. Makkeda Aisyah sibawa Bilal, iya ko Nabitta memang massempajang. Iya tu Nabitta ko tudang-tudang, nyameng paga. To majjama sibawa de' nalappessangi limanna ko de' naidi gettangi limatta. Nasapu-sapuki Nabitta mamase-mase ko to jokka sibawa de' nasalaiki. Iya ko naitaki tappa micawa-cawa cabberu Nabitta tappa matenna pappeneddingnge, tapi iya ko meko mite Nabitta lamung nyawana samanna de' gaga, la ya'rifu wa la na'rifu, de' gaga, de' nanissengi, de' tona nasitto sisseng. Iya narekko meloni massempajang. Iyanatu nakkeda Bilal, natanai Nabitta, "Ya Rasulullah, magi je sempajanna Nabie?" Makkeda Nabitta, "Iya ko Nabi massempajang, de' nasedding itai more, de' nasedding itai barassing." Iya, idi natu massempajang, nangka tau barassing, kada lani ro barassing, di tau tani. Maderri lalo ka tau massempajang, Allahu Akbar. Nacukkuki maneng. Tudang ko mattahayya ni tuli ni te pala kajenu, mabolo pala kajenu, anu, malasa pala kajenu. Mana kita massempajang ya mana, mana baressa. Ndo, bettuanna ko ladana sisala he. Jadi bettuanna iyana ro sempajang melo ibanggakan, ai manessa de' nakenna. Makanya tapi kege sempajang sunat. Nangka yattutukang. Nabitta pamatu pamaladde kurang. Nah, ini apa? Kemudian, engka to aga-aga parellu ipahang ilalenna pelaksanaanna ibadah e. Apa de' to siaji tu gaga sempajang de' nallapaleng, de' gaga. Sapaka i tau panrita pappikki, eppa mazhab makkeda, nigi-nigi tau massempajang na de' nassau timunna ko mabbacai, batali sempajanna. Itu? Batal. Paling itu tau sampai Allahu Akbar. Allah. De' nassa iya. Sapaka pappikki de' nassa. Jaji iya ko to massempajang kedo timu itu. Pakoro sempajang sunna, ya kecuali mancaji makmungi, ya, yang kalingami nabaca imangnge. Iya na de' nani yang kalinga nabaca imangnge, iya na de' dibaca. Makkitu, ko to makmum. Iya ko to massempajang sunna mesti kedo iya. Doccilena timu mangkalinga, aja mi naliwa. Allah. Ai, salah tosi ya tu. Itu jadi aja naliwa. Idi mi natimu mangkalinga, pak de' tosi ya tu, nassana rekko de' gaga baca. Makkitu. Ko penedding mi pake de' nacocok. Nasaba engka iyana tu ampe sempajang ibadah khusus. Tabiasakan ero, pak mega tau pak de' napahangi. Iyana sempajang mamakobang. Gaga. Na katone roko Allah. De'ga mate, makanya subhanallah, subhanallah. Yang penting engka massadda, massau-sau. Ya, iyaro penting ko massempajang. Yang penting de' naliweng. Aja taganggu tauwe. Apa makkitu sitongenna ko ibadah jadi engka metto aturanna tu. Iya mitu ko garakangnge pabuai makaega. Aja no bahas iyaro. Makaega engka ni mariasi, okko engka ni manri-manrengi, engka toni marioloi. Engka to, oh. Engka to, Allahu Akbar. Ai, engka manammu. Yang penting engka manammu dasarna tajamani. Aja natappa terote si tau de' napada bateta. Yang penting kamu dasarna teh. Bateta sempajatta natapadecengi. Pangka tau ko pa, ko malai pole ma carama ko Kendari ko, ko malai. Kata kudang nasa diulo Pak Ustaz massempajang ko wirinna pangempak, masigi pangempak. Kak magai. Nasi iya rumani nasa de' na matennang bate massempajang kak. Maga memangi. Nasa maga gele aja nataro. Tuli lebih cuma, lebih cuma. Pura di nasa suju kasi aja na lolo. Igatta si aja we nasa pura sita de' kasi lolo. Ada kan nasa passempajang tuli sappa aja. Makkadaka, oh, ka memang pendapat makkoa tu. Takabbi. Tapodangi makkada, paling-palingnge nataparapa, pa engka mato dasarna iye. De' mulle iya ko ajewe. Parapa tapodangi. Nalalang moko agamae. Kan engka metto sahabat kariki ajena metto napasirapakang. Engka sahabat makkada Nabitta luruskan dan rapatkan saf, tappa ajena metto najepperang. Engka. Engka to sahabat paling-palinna, napada-pada muiro. Jaji, iyako de' nulle ko palakka ajewe, iyako makanya iyaro idi toli mappasirapa aje. Iyana pura tasorong ajeta, nagattangi ajena, te aje nataurusi ko purai. Pura sisuju kasi lolo makko. Awe, magi na kapasappaja tuli aje bina sappa. Nye, ka makiro, paling-palingna. Yang kedua, naseng ko Pak Ustaz, iya je romani paganggu-ganggunna. Tapi biasa nasi ku mata ya, tapa-tapa tali mana, maksudnya ni tadi mata tapa-tapa tatoni. Dako, idi salah, naseng maka tosi. Makkadami Nabitte ko massempajang ko ite onrong musuju. Iya ko mattahayya'no, palette'ni pakkitammu lokko pajjello'mu. De'na lokko pajjello'na tae. Idi salah, pajjello'na tae kita. Mamakkuni. Maka ini salah-salah. Makkadami Nabitte to onrong musuju. Iya ko mattahayya'no, palette'ni pakkitammu lokko pajjello'mu. Iyo, pole pajjello'na tae gini ni maka. Salah-salah memang ko. Iya, pura naku idi salah ko makitu pajjello'ta na tita. Mamakkuni. Pak mega tu tau, Pak, alena salah, na tau na protes. Ko itu makkomi tu agama, itu macam-macam, kami matau tu macam-macam, de bisa makkeda macam loke, engka tu tak petak-petak makko. Jamina salah ko napalengeng tu napake, salah dia tu, ya apa ko ya mau ada dia nak di mana, makko di mana ide, salah itu, ya meko pajjello na pasani re. Aja na tau rusu iya. Makkomi tu ko, iya ro nasaba engka mana modal lele. Iya tomi tu nasala ko melo imala manengi, kata bere, Allah. Pai salah ni, yoko cidi mui najama cocok ni itu. Engka mi tau napasigaru. Biasa kata bere ni Imam Syafi'i, maddaka ni Imam Malik napake, itu tidak masalah selama dia meyakini bahwa ini dalil yang paling kuat. Jadi itu rupanna. Pak na Nabi te, na iya itu garakan sampajangi Pak, na garakan malaikat jadi itu. Wito ko kita sejarah negara ka malaikat, engka malaikat itu ampai pitu lagi nola Nabi, tapi itu tu rupanna gerakan. Tettong, roko, i'tidal, sujud, tiras, tawarruk, kemudian pitu kan pitu. Itu ampai nangka malaikat nasa Nabi ta mappamulai pancaji tettong misi tatto-tattona makkasielo ri Puang Allah Ta'ala. Na iyana tu nillau Nabi ta ko Puang Allah Ta'ala. Naisatujui mani bawang itu ampai garakangnge de to tu nakkeda roko sisa. Engka mi tau roko, ya to roko Nabi tajeng palokko mi lekka. Palempuri. Ya ko parate lekka, ya ko sama makkeda ki patadangi wae lekka Nabi ta de tabbollo. Ya ko suju ko palempuri to. Makkunrai ko pertama-tama di mangu cedde. Takkatabbere ko makkunrai pasilampu di salengkamu sipajaji. Aja naliwa le yase. Itu? Iya ko sujud makkunrai, iyaro pala limanna, makkeda to panritae, dena wedding nalapiki care-care. Dena wedding. Mesti makkennai nasaba pitu anggota sujud dena wedding kecuali uttue napalaba. Tapi iya pala limae, mengka to panrita dena palaba, manta Syafi'i dena palaba. Rupai de to wedding talapi. Makanya itu cadar ilegga ko massempajang itu. Iya namo ki yasengnge suju, linroe ipasuju, makkeda wajhun, nalai linroe nalatinga, cedde nalatinga, ko dena, iya ko dena rapa maneng, assamo sujuna dena sukku. Makko itu. Ya, pa engka tau suju linrona batteppa. Kato tau ingat na bawang. Alena di bawang. Pala lima yang penting makkennai ko lantai. Ya lantai no parellu. Apa madari sujadang aga sana, sali sapa yala palapi. Jadi ukiro na itu ampaina makkeda gurutta Imam Syafi'i parapai pala lima, tapi aja nasu isa lima. Makkiro. Jadi tapi engka towi ta tau panrita palabai, ina tu ampai perdebatan-perdebatan dalam fikih banyak sekali. Ya ku iya sempajangi apa decini. Utamana bere jamaah, eloki mabbere jamaah. Aja lalo tarosi masigi tahe. Nah, iya masigi ta Pak Bu, barakka loppo tu, ina tu masigi onro barakka. Mega to je tamasa. Lebih makanja sempajanna makkunrai kokki bolana, kiega makkunrai makanja sempajanna kokki bolana. Sempajang makkunrai ta bekka dua mi mana sitaung. Iyami tu makanja apa naurusu ko bolana, ana wija-wijanna, de nasampa manasongi lakkainna, ko lai masigie, onro no bolamu manasongi lakkaimu. Tapi iya ko, de to na, de na tu marepa makkokomu to, engka na rice cooker, memang sessa engka mesin cuci. Makanya memang ki bawa pelangga dispenser, makanya nyawa makkunrai makkokohe. De gaga engka lalo makketiri mani. Mattelepong, bawasika, anu si, de gaga. Tapi makurang appalang makkunrai make to, Pak, sitetti, Pak, pusa'na makkunrai mitti ko mannasongengngi lakkainna, 100 daraja yakka, 100 dosana lekka. Iya, makkokka de ada natiwi pusa'na. Itu. Makanya matanre tu appalanna makkunrai ko itu pelayanan lakkainna. Matanre ladde tu, Pak. Massessa ya lalo ko sessa, makkeda Nabitta, siagi tetti waena sessa e, sikottu malaika milodongeng. Luar biasa. Manessa haddesa assaye. Iko niko massessaki nama mesin cuci. Pura perra'ni mate uwaena. Itu. Makkedai to panrita iyaro wae napakewe mancaji bilangan mana ya. Iya ko ikhlas sih, jadi ko manu, angkana ke untuk memanfaatkan itu. Dega. Pacaiwi, makitu. Jadi iyaro parellu ini makkunrai, pakanjaki, pakanjaki. Nasaba okko mitu surugana makkunrai pelayanannya terhadap suaminya. Ko tu suruga. Na iya tona tu makarejing, iya tu marejing ri sesena tau de na ikhlas sibawa tau de na sabbara. Nasaba dalam ilmu psikologi memang makkoro, Pak. Saya melihat, mengikuti kajiannya Bu Doktor Esa Rumi, itu memang berat. Wanita itu luar biasa. De metona pada roane sibawa makkunrai pancaji. Walaisa dzakaru kal unsa, de metona pada roane makkunrai. Puang Allah Ta'ala metto makkada. Engka jama-jama iya makkunrai ko jama-jama maccenne-cenne napuji to atu. Massessa mappil, massarri, massessa mappil, matu. Ya, puru, tapi manyameng, makkeda tudang manyameng. De na mapeddi lakkainna tu makkunrai ko makkeda tudang. Ena pura palenna pane nakkeda mala konyo, pura makkeda palenna mala konyo, makkeda si mala pakkada. De na mapeddi lakka. Iya roane kedua makkeda tudang, peddi lakka, tudang mani lakka tadi makko. Magi nasaba pinggulnya tidak lebar. Iya makkunrai diciptakan dilebarkan pinggulnya, makanya namokka 10 makkeda tudang, de napassa uttuna tu. Karena memang kekuatan dari situ diciptakan oleh Allah. Iya roane gare tasuro gare tudang. Kenapa tasuro makkeda mala konyongi? Na tudang si pepa tasuro si makkeda mala kaca. Tudang itu de na tau tokongnya tu. Makkalolo mani. Kurai memang karena tidak bisa. Pinggulnya dikecilkan. Tapi dia kuat berdiri menopang tubuhnya. Makitu. Iya makkunrai itu tudang 3 jam, de na marigaga. Namo tudang 3 jam, de tu na marigaga. De na matakko makkunrai ko tudang 3 jam. Magai nasaba pinggulnya lebar, tidak sakit, de na maleppa di lekke'na. Iya roanewe, sitanga jam itu tudang ko tu mangalejju ni makko. Makanya kisuro maddondo anana. 5 mi menne nadondo anana de natinro, liuni mala kagulung ngaji na menne pakka. Nulle tudangnge. Dan di situlah perbedaan yang diciptakan oleh Allah. Makanya syukuruki, syukuruki. Kemudian yang terakhir, si Janna lebih bicara. Iyaro sampajangnge, Pak Bu, iya tomi tu mancaji goncing suruga. Bettuanganna iya ko makkeda te goncinna suruga, engka tu goncinna yakkatenni ko tu massempajang. Iya tomi tu bedakangngi sibawa kapere sellengnge. Yang membedakan antara Islam dengan non-Islam hanya sholatnya. Kemudian yang ketiga, iya gonci iya tu sempajangnge ulunna sininna pakkasiwiangnge. Makanya makkeda Nabitta, iya matu ko suruh munri utanre ummaku nasaba sempajanna. Sempajanna. Magaji ko engka tau paka makkeda ulunna. Maga ko engka tau mali na dega ulunna tatanrega. Jadi bisa tanre. Ko aji mi bawa dega, makanya tau dena sempajang bisa tanre ko Nabitta tu itanna ummaku iya. Iyanatu ampai tau massempajangngi tau itanre ko Nabitta itu. Pak ipallai sematu. Iyanatu ampai makkeda tajamai, aja lalo tacapa-capa, Pak, idi makkunrai ketemutta ulang-ulang. Iya ko pole iyaro tamue lampu merah, iyana lampu hijau, sempajang masija. Aja ni tunda-tunda aja, takkada aja pi, aja, madosa itu aja, itu penting lah. Pak mega makunro ko tu. Kemudian yang terakhir, saya hanya ingin kasih doa. Kemarin saya ketemu dengan Gurutta Kiai Halik Hasan di Jombang, di BPL Hidayah itu. Engka paddoangenna malaikat Jibril tu nabberengngi Gurutta, dan itu paling bagus kita baca. Engka nengka Nabi Sulaiman, Pak Bu, natudang ko kadera kerajaan, duduk di singgasana kerajaannya, nengka angin pole leppui nara buang. Tokko Nabi Sulaiman makkutana, makkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Saya adalah Rihil Ahmar. Saya adalah angin yang diciptakan oleh Allah. Iya, ku iya tamo ku inge'na na appona Adam, pas massu dara bolong ku inge'na. Iya, ku iya tamo ko coccona, lupa ingatan, jagung. Iya, ko tama ko watakkalena stroke." Kemudian di situ Nabi Sulaiman makkeda, "Meka tunuko." Kemudian dia mengatakan, "Tidak bisa. Allah menciptakan aku kekal sampai kepada umatnya Nabi Muhammad." Makkedai Nabi Sulaiman, "Kalau begitu saya hanya bermohon kepada Allah. Millau doang, jangan engkau timpakan angin ini kepada anak cucuku, kepada umatku." De tu nakenna. Makanya de tu gaga sejarah umma majjolo nakenna stroke. Karena itu doanya Sulaiman. Tapi umma'na mana Nabitta tu nakenna. Tapi nillau doang tu Nabitta. Makkedami Nabitta, "Ya'ti zamani min akhir min ummati," cappa'na matu, engka zaman matu, cappa'na zaman e, ummakku paccappurengngi nakenna pemeng. Nadapi makkokkoe. De tu gaga tau dulu nakenna stroke, iya to mana tu makkokkoe na mega ladde. Karena itu kita sudah memasuki akhir zaman. Iyanatu nillau doang Nabitta nasaba Husain tu nakenna sitongenna, appona Nabitta tu nakenna. Iyanatu nillau doang nasaba Jibril engka pole malengi makkeda nalai deceng nakennai appomu Muhammad. Kene de nakennai, de gaga iya pabburai muale. Tapi de tosi nacoco iya burang, iya ko makkeda Jibril, nigi-nigi baca iya paddoangengnge namo cicemmi nabaca dalam seumur hidupnya, de nakennai lasa janga, de to nakennai penyakit darah hitam, de to nakennai stroke. Tapi tidak bisa dipakai untuk berobat. De na mesti pakai mabbura, Pak. Nabitta pura napakai. Hanya dipakai untuk mengantisipasi diri kita. Tapi engka syaratna. De nawedding tu matinro imonrinna assara lettu issa. Itu syaratna. Nasaba okko itu tama. Iyatu tau stroke e, Pak, angin mi iyatu kenna. Angin mi sitongenna itu rihil ahmar asenna. Dan itu ada di masa Sulaiman. Makanya napagguruttu Nabitta, Jibril yang mengajarkan doanya. Jadi tapala itu maponco mi. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu baca. Tapala ni. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu doa yang diajarkan oleh Jibril kepada Nabi. Jibril mengatakan, "Ajarkan kepada umatmu, siapa yang membacanya walau hanya sekali, maka dia tidak akan ditimpa darah hitam, tidak akan ditimpa penyakit gila dan juga stroke." Nah, iyatu napake tau panritena napaddoang. Iya ko de tapalai sabaraki. Engka sambutan, Pak, itu. Ada, oh, iya, iya, iya. Saya kira iyanaro pangolongengngi, pamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.